jak seumeubeuet Teungku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukup hék lom taseumeubeuet Teungku, nyang model aleh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah taseumeubeuet Teungku. Teungoh ipeugah haba geurhem. Tabatok meusigoe mandum seungab Teungku, nyang ka rayeuk, ape-ape leuet. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong ka rui nyoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyang meusiat. Kôb hék Teungku. Nyang seumeubeuet aleh ba. I Sungai Paoh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aleh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh Teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah-ayah hana peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak ayah ngon mai, sadup ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe geutanyoe teumasuk dalam dakwah aneh. Aneh dakwah. Meunoe aneh dakwah, biasa geutanyoe di Aceh tapeugét dakwah berkaitan dengan buleuen. Buleuen yang menyangkut dengan sejarah. Meusi Maulud, otomatis geutanyoe tadakwah cerita tentang lahir Nabi, wafat Nabi, atau perjuangan yang menyangkut dengan akhlak Nabi. Alèh nyan biasa habéh Maulud, na, lheueh Maulud na Isra dan Mi'raj. Pasti dakwah geutanyoe berkaitan dengan jak cok seumayang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Alèh nyan biasa lom geutanyoe tapeugét dakwah Muharram. Muharram nyan menyangkut dengan hijrah Nabi. Berangkat Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah. Alèh nyan biasa lom dakwah geutanyoe Nisfu Sya'ban. Otomatis geutanyoe tacerita tentang Nisfu Sya'ban. Meunyoe lam Ramadan, otomatis dakwah geutanyoe menyangkut dengan nuzul Quran atau berkaitan dengan Lailatul Qadar dan sebagainya. Tapi dakwah malam nyoe geutanyoe nyoe taneuk peugah keu Maulud treb that mantong. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, hana mungkin ka kon buleuen droe. Taneuk peugah keu hijrah Nabi, Muharram, habéh uroe raya haji keudeh. Nyoe taneuk peugah keu puasa, ai tanyoe ka uroe raya. Nyoe keuh hana tateupeue peugah, nyoe hana meunyangkot sapeue. Taneuk peugah masalah teut bolu ngon keukarah, nyan pih ka habéh. Puta teuma dakwah nyoe keuh hana meupeue. Lam hana meupeue dakwah nyoe takot lagée lagu Johnny Iskandar jameun. Ikheun lé Johnny Iskandar, "Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan." Daripada kawin beneran ipeugah, nyan kawin-kawinan. Bah sampai iboh nan lagu judul-judulan karena hana meupeue judul. Tanyoe dakwah tanyoe malam nyoe pih alamat dakwah lah dakwah judul-judulan. Sehingga bék hana meupeue boh nan, boh teuk nan malam nyoe sebagaimana geukheun lé protokol, dakwah tanyoe malam nyoe judul jih halal bihalal. Halal bihalal nyan nyang na di Arab. Di Arab nyan watée tajak mubloe meusti takheun tatanyong, "Ya akhi, kam rial?" Hai syara lôn padum péng. Ijaweueb lé awak Arab, "10 rial, 10 rial." 10 rial nyan nyoe basa tanyoe 35.000. Talakée bak jih 5 rial, 5 rial tapeugah siteungoh talakée. Ha, iseuôt lé awak Arab, halal ipeugah. Nyan meunyoe halal, berarti halal, halal tatanyong, halal iseuôt jeuet cok, nyan halal bihalal. Na sipeue teuk di Arab, halal bil haram. Tatanyong halal, haram iseuôt, hanjeuet, nyan hanjeuet cok. Berarti halal bil haram. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Keubanyakan uroe nyoe ituléh watée uroe raya, tuléh meulalui WA, meulalui Facebook ureuëng di inbox, meulalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Seubahagian ureuëng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faidin, nyan arti jih. Watée takheun minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyang kon, hana tupéh kok. Saban lagée tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teumakna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na teupéh makna? Hana, makna ngon ayat meukleh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureuëng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureuëng beuet, isim mausul meuhajat keupada silat dan aid. Jadi, aid nyoe saboh zamir nyang keumbali keupada mausul. Zamir nyang ikeumbali makna u likot. Meusi meunoe cuntoh. Tameuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi." Alaihi. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera, rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureuëng watée meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun. Irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, zamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab, tarji, harap-harap. Mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna inan, kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum, nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aid geuboh nan kembali. Ho kembali? Kembali kepada fitrah. Peue fitrah nyan? Suci. Ya, nyang keujeuet ipeugah lé awak nyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa nyan kembali gobnyan kepada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb geutanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngak suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngak geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat nyang pertama kadang tuboh hana suci. Nyang keudua harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuëk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, rôh ôk jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh meudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab, padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang nyang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngat kutueng doa, fassin batnika minal haram. Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah, Teungku lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn. Keuneuk jak haji kali nyoe lôn." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutrom ujong kaki ku langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u Tanoh Suci, nyan buet kan? Pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem, Teungku. Ka? Oh, lé beuh, ho ka ureueng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BU dah. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh pruet ubé raya meudoa teuk ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi nyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ha, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuteu'oh lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, meunan kan? Ha, beda, beda, Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh Pak Geuchik, hana teupeue pajoh, pingkot panggang na, udeueng bebe raya, sie kaméng na kan, ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita Pak Geuchik, tantang meusi kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak Pak Geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa, tanyoe eungkôt-eungkôt masin na. Ha, hana teupeue. Untông hana lôn peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teucroh, nyoe geucroh silop Swallow ka hana teuho jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan, Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala, cit nyoe lôn peugah keu doa, dan tapeugah halal bihalal. Nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawa-cawa ju. Soe nyang mumang-mumang. Lagée pajoh khanduri bak rumoh Pak Geuchik meunoe, ha, teupeue meucok pih, han keu meunan. Ka? Meunyoe meunan, Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe meunyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watée nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih, Teungku. Nyoe meunyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadhan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureuëng nyang mustajabah doa, doa ureuëng syik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureuëng syik keu aneuëk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureuëng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn peugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureuëng geumeudoa teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan contoh meunoe. Bék karu nyak. Hai, aneuk miet, ya, halo. Shh. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut lé. Neu mustajabah doa. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe teungku kan ka meuhi rhot ujeuen rintik-rintik kan? Ka meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe ideh. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, teuh pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan doa gobnyan. Boleh jadi na ureuëng malam nyoe saat nyoe neuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, gobnyan-gobnyan geujak jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak jak gobnyan, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan tu'oh geutakhé? Treb tameudoa jinoe teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Toh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Paoh lahé aneuëk geuh agam. That treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé mai, "Aneuëk eu, kah beumalém, aneuëk eu, beumalém keu aneuëk meutuwah." Ék malém laju? Han kan? Ban lahé pane malém laju. Meunyoe ban syab geumeudoa meusi mustajabah ju, "Ya Allah, beumalém keu." Paih lahé uroe Hamé, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuëk lôn beumalém." Rupanya han malém laju, pajan malém. Geucok aneuëk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blah deh keudeh. U blang blah deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blah deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugét dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malém. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa, 30 thon, umu 30 barô ma, aneuëk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa-meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn beumalém, beumalém, beumalém." Talakée ju, hana malém, geutueng doa tanyoe, hana aneuëk teuh, maneuëk tanyoe meuninggai, hana malém aneuëk, malém cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah, doa bék remeh doa. Meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Alheuh nyan doa teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan teungku. Ya, syarat bak meudoa nyan teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah. Nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Nan tu'oh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit ka neuteupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn hana kupeugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah, hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Ya, oh, alèh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeupuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe. Hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon, seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuk miet muda Sungai Pauh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Pauh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Pauh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Pauh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyan bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu até tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab, dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, taeu bak mata, nyan biasa jodoh. Ya, meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue nggu, hana jodoh. Ya, meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup, watée ku eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama, nyan nam han geutubong. Meusti geubi peuet, empat-pet. Beu limong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, alèh nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy geuh nyan. Ha, moto Kijang Innova geutujok Pajero han geutueng nyan. Alèh nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak beu pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô that. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh teungku bak geupeuduek sagai hana meuho. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok rupanya geusom péng nyan lam iluweue kolor. Lam iluweue kolor geubalot-balot lam iluweue kuto geudeh geusak ngat bèk teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusom keudroe geususah. Harta hana gèt. Ladôm glé harta tuboh hana glé. Na ureueng teutrok u Tanoh Suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beuglé, tuboh beuglé. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, meunyoe geutanyoe ka glé, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan yang beutôi nyang keuh lagèe ata geupeugah lé ureueng Sungai Pauh malam nyoe. Geuboh nan halal biha-, nan deungoe lé mantong. Bèk karu nyan, bèk karu nyan. Hai, lalu peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah barô beuôt na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah." Ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi. Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watèe keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Tiga teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh, nyoe kapreh. Ka eu trok bah malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beukeuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gèt jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakèe beuteungeut. Bukan droeneuh mi ka siap, ya? Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bèk hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya teungku watèe lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watèe malam uroe raya haji. Na sidroe ureueng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." "Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab." "Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku." Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka ikheun. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureueng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jih geupeugah lé ureueng awai-awai, tanyoe Soekarno, watèe Presiden Soekarno na lagèe nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagèe saat nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh nan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia ka deh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagèe na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Pauh padum droe na ureueng Inggréh tinggai inoe. Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureueng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyang watèe meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang abéh gura trok bak ureueng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watèe geupeugah keudè na Langsa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah pakai. Dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet, cit kaca nyan peuleumah, kaca lho droe geuh. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, kan? I Malaysia, Teungku, hana ipakek bahasa toilet. Lôn watée lôn jak seumayang sigoe Kuala Lumpur, Teungku, watée lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas, Teungku. Ha, tatanyong tandas. Tandas mana? Itunyok ju tandas. Tajak tandas rupanya WC, Teungku. Ha, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawoe tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Ma meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng jih jameun cit krueng geuh. Neujak krueng cut siat. Ya, geutanyoe nyoe na krueng cut ilikot nyan bèk tapeuleumah krueng raya jih, Teungku. Ya, cit kakoh éh. Atau bahasa awai that cit kakoh. Pat kakoh geukheun. Ya, kakoh. Ya, uroe nyoe tanyoe ka pakek bahasa Inggris. I gob i Malaysia, mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Ya, negara le nyang bahasa meunan. Di Aceh, Teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Tanyoe ka lheueh tapakek bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe, Teungku, na ureuëng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureuëng teuk lam cam. Peugah lé ureuëng, "Man tanyoe kiban jangan bèk tabeulajar bahasa Indonesia, Teungku. Tanyoe keu ureuëng Aceh, ureuëng nyoe teupeue bahasa Allah, Teungku nyan." Ma, macam lah ureuëng peugah kan. Nyan, tadeungoe, ya. Nyan meurumpok jih, beuhe jih bak komen sagai, enteuk meurumpok ngon kèe meujeuet han. Nak meudeh kon bak lôn jak peugah, ya. Ha, bak komen, ya, ya, kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagée contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, kan? Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atawa Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyang watée geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai teuntée, teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikul lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sifeuet gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa. Bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureuëng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugét donya lé Tuhan Ahad. Teutroh bak ureuëng Aceh, Aleuhat. Nan ureuëng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutroh bak ureuëng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông, neujak daerah lôn empat blah rot nan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watée geubaca lé ureuëng kon Raja Tuha, Raja Tua. Raja Tuha ju. Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupleueh. Uroe nyang keudua Isnain. Isnani dua bahasa Arab. Teutroh bak ureuëng Aceh silanyan. Meupleueh. Meunyoe meunan gotong royong teutroh bak ureuëng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan ideh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureuëng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureuëng Aceh teungku galak that silaturahmi lagée peugah bunoe. Ureuëng Aceh awai nyoe, ureuëng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilée. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok seunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u, Pak?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ié geuba bu kai meu-u teungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh teungku. "Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum?" Ikoh ilhô padé ramé-ramé ata geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah-upah jameun teungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong mantong, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe tapeugah jauh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka seunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak keumurui, jak keurui padé, ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun teungku. Jadi beungoh uroe raya, meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik, ilèe inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik, lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik, watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikèe, watèe dudoe nyang teunak pih ikèe, ikèe rab meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutôi Pak Geuchik, "Kah peubuet mat laén." Ha, watèe meukeue ikèe, toh rukok saboh bungkôh, watèe meulikot ikèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah ka teunak ikèe. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bèk neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bèk lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakèe meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagèe haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prèt, geuba macam-macam lah boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagèe haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Bak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu guni, guni sagai raya, breueh dua arè dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kèe cit sapeue ata na. Ikèe 20 malam kudong kumeuterawèh, han sapeue na. Meunan. Bèk ka curiga, nyang keuhom Teungku Imum, ya, lakèe meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudéh bak pimpinan dayah, na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk ina jak mumat jaroe, jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureueng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureueng Sungai Pauh geujak keudéh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Panton Labu. Lheueh nyan jak bak gurèe, teupat gurèe teuh. Na gurèe Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurèe silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah déh, jak blang blah déh, nyang blah déh blang, jak blah déh blang. Hai blah déh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurèe tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurèe nyoe seunang até teungku. Watèe ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teuh trok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuh neuk woe eunteuk sab, lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop, alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm bak teuôt lom, uma iklik-klik lom, neupeuidin gurèe, neupeumeu'ah lôn gurèe, beuridha, neudoa nyoe ka lôn peugèt balèe-balèe, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gèt-gèt. Ijok teuh seudeukah, ban buka amplop, 5.000 ijok. Arak-arak tasilak ija krông. Hamu tu jih tasilak ija krông, na iluwi dalam dan tamah lom gaji, na sayang teuh. Geutôi lé ureueng, "Oh, teungku lagèe nyan rhah akai geuh." Hai, aci neupike meu. 100.000 sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100.000. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100.000 ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bèk neupike lé ngon péng 100.000. Kôb hék seumeubeuet ngku. Kôb hék cit tanyong bak ureueng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukôp hék lom na seumeubeuet ngku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah na seumeubeuet ngku. Teungoh ipeugah bak Graham. Tabatok meusigoe mandum seungab ngku, nyang ka rayeuk, ape-ape leuet. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong karu inoe. Neukon talakèe geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit-bit, bèk talakèe lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyang meusiat. Kôb hék teungku. Nyang seumeubeuet aleh ba. I Sungai Paoh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aleh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah-ayah na peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak ayah ngon ma, sadup ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that meureubai. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuëk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuëk tanyoe sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam 10.000, meunyoe 30 malam 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuëk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000 tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk jak jieb, peue kupi uroe nyoe nyang na 1.000 lôn nyang barô neupeugah, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajieb, ma ék tajeuet aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku, nyang empat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Ini keu mak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk ni kok bangai. Nyan le akai droe aneuk. Ma Abu Nawa droe aneuk nyan. Nyan, nyang khot droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10.000 geulakèe bèk tapike keu 10.000. Tena péng 20 ka ba ju aneuk meutuah. Tele le péng iwoe i laôt yah ina péng nyang pat aneuk 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok, ju peue kadang péng-péng ka jok, ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt, empat eungkôt ka tijik aneuk meutuah. Na bieng empat ka ba bieng keu teungku nyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuah. Sigoe-goe tawoe i keudè na tabloe boh limo, empat boh limo sira ka jak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyoe, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Igoe nyan pih na aneuk eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan. Uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija-ija teuleukom empat ka ba keu teungku, iseuôt lé aneuk miet. Ah, teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah. Kon peurumoh geuh nyan. Ha, meunyoe lagèe nyan, ék tamubuet nunggu. Ha, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh ka ba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék tamubuet, tamubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan, tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10.000 sibuleuen, yum meudoa lom, beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10.000 nyan, péng minyeuk hinan, péng ie pam hinan, igoe nyan bubông balèe geuh hinan. Ngon 10.000 nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até ku meulimong tu. Jameun hom lah tapi-tapi susah. Tu meunyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kok hék, gue model aneuk miet, reutak nyoe cineue, hék dah peugah hana deungoe. Ya, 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 ya. Nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awak nyan. Tanyoe pih ka teungoh. Nyan taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla tu. Tajak tapéh balèe, dari jak ureueng musu, "Peue ka iem lom, ka kheun laju." Mata ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Mujikheun, putai kheun hom. Tacok kayèe taék keunan tadayat puam tapéh balèe puta ka kheun. Seungap. Iem saboh balèe seungap. Tadudoe taék tageudam-geudam balèe peue ka iem lom ma keu ka kheun laju. Ikheun lom tajak en saboh taeu lam kawan tatanyong teupat. Mulai tiek ilop Quran nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, teungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, teungku ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka iwoe ulop lam teungoh. Ipat nyang beutôi nyoe. Teududoe ikheun, hana lé Teungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit, Quran pih Quran gob jih. Teududoe takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Jak cok laén, ibeudôh jak cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseu, ka lheueh taatô rapi deh ka isiseu jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat Teungku ipeugah. Ha, ka, ci kheun takheun, hanjeuet keu Teungku iba. Dudoe ka tapeurunoe jih ka hék, tinai ka kheun jih nyoe. Ha, tabeudôh tajak u laén, ka imusu deh, Teungku, ka icok Quran lôn. Hai, jok Quran gob. Musu blah deh, Teungku, ka iwiet puréh lôn. Bèk kawiet puréh gob. Su'ot blah deh, Teungku, itoe geuntot. Ikheun lom ngon kok kheng itoe Teungku. Itoe lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk neuh. Ha, neuh. Kok kheng itoe geuntot, itoe meunyoe peureulèe mangat toh keudroe itoe. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun sampai keu lam neuheun dah seumpah. Imusu blah droeneuh hék, teukan mangat kok hék mi, oh, ka lheueh tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Geutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kèe peubeuet jameun. That jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh uroe jih, oma, teuieu droe keumunong sujud deh, "Teungku, Teungku," uroe nyoe ka na lakoe kèe na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya ti Tuhan dudong ku. Nyan tu pike-pike deuek seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat noe. Nyo mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat kan? Ha, kita nyoe jak ka rumoh Pak Bicik si kaméng na dumpu. Man seumeubeuet jameun pane si kaméng lheueh kot masen ka taék aju ngon miak urusan. Sakét ulèe teujép pi sadung ngon tajép oskadon ko. Lagèe keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that pulang dakwah lagèe nyoe. Hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah, hai lôn jak hai Pak Geuchik, meunyoe yuba moto neujak tueng jih, siap Pak Geuchik droe neujak tueng. Neuintat jih bereh, oh, jép kupi lheueh dakwah tu, ideh Kuala Langsa di mui pusong bijék ngku. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe, na intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan? Tapi waktu seumeubeuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét iek. Iya apa teungku sakét iek? Nyan kan, jameun. I dayah di lompu apai aneuk miet meunoe. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu, aliman wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat duek di dapu. Ka nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimok ibeuet. Ah, sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Kan? Watèe ya phai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, mapai. I mapai ju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nyan ya phai. Meukreuek-kreuek igoe. Nyang paih meunyoe na yah, tacok ulèe jih ngon ulèe yah tantu. Cok aneuk neuh. 10 ribèe beumalém jeuet keu Abu Pèe Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jra teuh. Ipeugah teungku, sakét iek, hai apai lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watèe itreun teungku sab, itreun nyan kan ilakèe idin ya, ya tueng iek. Nyan siteungoh jeuem ku hana iek, putai peugah tueng iek siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Wan tajak ata nyoe, tageureuhem icok tupi bluk itu urui plueng ié teuh balée. Dudoe meutreun teuh ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajée-bajée. Taiduek sampéng ta-eu teuk jitingat, pakon bulut aneuk nyoe, peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah nggoi peugah. Takheun jak woe keudeh, kok seunang até jak woe jul. Igob lheueh asa barô woe jih poh 2:30, poh 3 ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut jak woe ju. Singoh ijak lom, ata sot lom, nunggu akai sot, itu nyang pih peungalaman kana. Bai peugah lom, ineuk peugah lom, "Teungku, sakét ék." Tingat, geuhnyoe ineuk maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh, leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom, ka iteubiet ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh nyoe, Teungku, ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong nyoe lam ija." Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bék keunan ka jak, ijak keudeh bék keunan. Abéh meusaboh balée, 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 payah tarah mandum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Tameusiseue ié, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ié tarah balée lom. Man, ié akai aneuk nyan. Nyan meugah bak ma lom. "Teungku nyan kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét ié han geubri treun. Maka itroh ié lé ija krông, padahai ka lheueh peungeut teubarô." Nyan, neupeugah tiep brok akai Teungku. Nyan trok bak ayat nyan, Teungku-teungku ka hana geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai nyoe jinoe roh peugah, jameun awak peugah cit. Bak kupike beu-ikhlas, beu-ikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe Teungku.